Oke, nor bahai tumai dol baksu baksu dewali ni superstar program o bahai rauga hasal husul jaga kuna kuni jelabi beri tulai tengah dolong nor otang video an sekin nor hamzak murganong no pai play ham bai dolok hadi ke sing bisi ko kabang sekri video no start khalai sina dolok tinin video sing dolok no tamo nangabo video start khaya sekang ni ri bal ke kani nana musung yeda no tama lukurong no nanske phunung na musung jak no ni sakani ladu amse kotor ni nang bunam amse phunung na musung jak no dolok tai tam sajina no bini bagi dolok ako bo video start khanya sekang dolok bo tamo ri thike nana ri yada bini odi norong no amse ke bini ladu kotor ni dolok norong no khogi phunung na ni bo amse ke chesta khake video soli thaka aboni bagi bo bini cameraman dolok video start khair kanga bo kholong mali amage ungloko unsurwoi matang ata dolok tai tam sasine no bono dolok khay da dolok apti mang sing tongsu tamung dino dolok angoni nunglo ke bukari bladam naste ni kikro kase susari mata kanwano dairi siri kikro go motok mani mar ungsuka nei dolok amti ni no bo amse ke kikro unsur unsuri thanga norong no amse ke phunugi tongka dolok bo nglo ke bukari bla no dolok tam ni bagi bo amse ke kikro uri mata kan no dolok bono thangi dolok thani norok dairi lai deha se bote ingsak kla ka sak motok jangmani bari jak tongka dolok ama gim norong ne ada video phai boro amse ke social media phai dolok di khoksa ke norong amse ke phunung ma tonga sek bari jak mani tongmani bagi tongmali ya dolok mohai buri rok no dolok प्यारी समझ गई amse ke baksu di tamse ringkanu dolok bo tamse kolikanu dolok bini amse se kai tomo zoro bo botolawo bini jangye pensi kanya dolok rigana simingsi kanu tamni ke bodils khai tongpuru musapuru dolok bini tolani wo nobar hamnani bagi dolok serik ke aram nangi tebo norong no musai phunungani bagi dolok aboni bagi sibo jangye pen kanya pu dolok boiting gi jangye pen kanai reels khai mori gene kokpuru roko boinu gune nei i aboni bagi ni bokha kanya pu dolok rigane kokoi boinu thangcho tebo ang boi hai popular engai mana nembela ni si bosa jagi tongu dolok sabo bono orchestra kai meke photo punugi tongnan hinu bono sabo no mono dolok waisa pura hasugo thangpuru live tui phaine buke muya phaine thangpuru boka live tui phayu bo release khanya hani facebook insta wo beke bo release khanya hani bo live tui phayu tamsing otyasar ke kono thalik bulai rong no sunu bule o thalik bulai bai mate posat barong nang si besike jotno ka thalik kai tong boka o thalik no si bini o besak busuk ni o ladu kol ni jaka phrange obake release khai tong dolok tai tamo sasine no mohai buri rong ni bagi dolok punma berse khai borok bahai da dolok dolok thani bono chari rigare phunong no laite kora thani o hakot bising daja am sik dini laite bisingo sapan phina kor dom phuloi ma habyang tongmani binora habai rigare phu dolok bohok rong himbu tongka dolok besago bohoko besak sodinani ni bo besamaya jat beri sithani dolok hapono norwe ke mani nare thani laite hakoro dairi thani sapan phuli phele ke habyang gi dolok kotor ngi tawana di dolok jura ke ekai kenui thangi norok robot be khawai dawiri di dolok blai chak yang gi sapan phuli nai di dolok amte kite bo habu dolok thangna bo norok thani amte cinta nangjak tongka banu dolok thani habono thani kunuya dolok dolok norok nang se don laite hakoro dairi dini dolok bo musung jagi tongka thani bislai rok phologoi bislai rok phunugi tongka dolok salagi chana ni nong ni bilengti dolok thani phapat norok ni bilengti chana musung jak sukapu dolok ani boyfriend anu rutuk de an nogo sok dong tamo nini mo pon berse khorang hai pun ma besa gna hai ke khorang amse chitra ge nor bihi bese wala lai ning nogo phaibani o kono suna da nora social media phai o maki sanane musung tongka no dolok tai tamo sajine no borong ni bagai bihi bese boro wala lai tolawo ma thule ni bagai ma kafle ni bagai besa beti gna bagai ko banglai wala ma sun jita social media phai sa mare kemni to kaya ya por samar barite ko message korea o muso kangle tamon dong dolok bini chela deurma singene ni wan chuki tongmani dolok las kana khunuka wan chata ka kosam butli jat bai ji dolok las kono ka phasini ka phasaki ning yakar hoja gi besamak ni buma ngi tonga dolok haponi sini borok tamni ke dolok wan cha butli toka kosam jat bai mangsi kajang nai bangu dolok rang pusani lu bai dolok tai tamo sajina ni dolok sing tai dolok प्यारी समझ गई अच्छा देखो हमारे बॉयफ्रेंड सुंदर आसनी देखो सब या
Ni lui nai thak tongoni ni chela wan cha ta ko somjat bisli angle nai thok jage tamni ke nono ania no ani no ko nono leptin suna ni pono nono ang narak glak leptin sapai khani ni pono ang nono narak glak dolok tani ke bo Agartala alka bororong ni gnang rong ni oti office to school ko bor leptin nok servicing khainai si dolok mo salabasi bokai jago আমি আর আমার বয়ফ্রেন্ড খাপেনি মোজাং जोंखौनि मोजां सादि Ani lui norok ni masang jak khoilai besa manlai tonglai khai simda eng lukurok masang jakna ni nangya dai hnu ale thopta pono masang jak yamti bororok no dolok